Hnub no yog lub 3 hlis ntuj, vas thib 4, 2023. Kuv zoo siab tau rov qab mus txog lub zos Appleton uas kuv ncaim tau 30 lub xyoo. Kuv zoo siab rov qab mus pom lub zej lub zos peb Hmoob muaj kiab muaj khw, muaj ib lub taj laj hu taj laj Looj Ceeb no na, taj laj Looj Ceeb. Yog Hmoob ua tswv cuab. Nyob rau hauv lawv kuj muaj txhia laj txhia xwm, muaj khoom noj khoom haus, muaj ntaub muaj xov, muaj lag muaj luam ntau yam na. Yog nej leej twg tau tuaj txog, tuaj kev deb tuaj, tuaj txawv teb chaws tuaj, tuaj txog lub zos Appleton nej mus saib lawv lub khw no. Hais txog qhov tshaib plab xwb nej txhob txhawj. Ntawm no na yog peb lub taj laj Hmoob nyob no tsis Appleton na. Peb ncaim Appleton mus tau 20 xyoo no na, tam sim no peb rov qab los Appleton muaj chaw noj mov, muaj chaw muag khoom, muaj lab noj mov na. Nej tuaj mus nej txhob mus qhov twg lawm, nej los txhawb Hmoob ntawm no na. Hmoob yog cov no tsis, tam sim no na twb 4 moos tawm no lawv tseem ua fawm thiab, nej txhob txhawj. Tus kwv, koj lub npe hu cas? Peb yog Xais los? Koj Hmoob tsi? Hmoob Lauj. Hmoob Lauj los? Nej lub lab no nej muaj dab tsi thiab dab tsi xwb? No peb muaj kaj npuas, kaj nqaib, kaj nyug, ces peb muaj khoom kaj kib noj. Nej twb qhib tau puas tsawg xyoo los lawm? Ob xyoos los. Ob xyoos los? Koj muaj dab tsi qhia yog kwv tij neej tsa tuaj kev deb tuaj kom los qhov twg thiaj tau na? Tsis muaj tsis lus yog. Ok, mam li coj mus qhia rau lawv tias peb muaj Hmoob ua noj nyob teb chaws no thiab no na. Ua tsaug na, ok. Lub lab no lawv hu tias lub lab Nkauj Lig no na, Nkauj Lig. Muaj cov nqaij qaib no, qaub qaub muaj nqaij qaib tib si. Neeg kuj tuaj coob kawg thiab na. Cov no puav leej yog Hmoob Meskas, Dub, Mev puav leej tuaj tej no tib si na. Ces tsis tas no los tom no ces yog ib lub thiab. Ces tas qhov no na ces yog sab nram no thiab na. Sab no yog cov khaws muag khoom noj khoom haus. Ntawm no nws kuj yog ob peb lub lab